Prezidente Konsellu Imprensa Timor-Leste promete kontinua fó formasaun hodi hasa'e kapasidade jornalista sira-nian. Sesta semana ne'e, Konsellu Imprensa Timor-Leste realiza semináriu apresiasaun hodi hato'o sira-nia benvindu ba membru Konsellu Imprensa Timor-Leste foun, mandatu datoluk períodu 2025 to'o 2029. Prezidente atuál Konsellu Imprensa Timor-Leste kompromete iha ninia mandatu sei kontinua fó formasaun no promove responsavel étika ba jornalista sira, hodi hasa'e kapasidade profisionalizmu jornalista sira-nian, tanba dala barak públiku sempre kestiona beibeik jornalista sira-nia kapasidade. Ita hotu rekoñese dezafiu barak ne'ebé ita-nia imprensa no jornalista sira hasoru. Ita hotu rekoñese ida-ne'e, dezafiu sira iha duni. No ami na'in-lima ne'ebé agora daudaun lidera ne'e, ami iha kompromisu boot atu halo buat ne'ebé ami bele hodi tulun imprensa no jornalista sira atu ultrapasa dezafiu sira-ne'e. Daudaun iha Ainaro, bainhira ami atribui karreira profisionál ba jornalista foin-sa'e sira, ha'u dehan ba sira, matenek de'it la to'o. Sira akredita ona, ha'u foin liu tiha formasaun lubuk ida, estájiu lubuk ida, balu sente an pede loos, ha'u sente oin ne'e, oh, ami jornalista ona, bainhira ha'u fahe, ha'u atribui profisionál ba sira ida, ha'u dehan ba sira ema ida por ida, ha'u dehan ba sira matenek de'it la to'o. Responsabilidade mak importante. Esforsu ne'ebé ami atu halo, sei la asesu husi objetivu prinsipál sira mak hanesan hasa'e kapasidade profisionalizmu, promove reportajen étika no responsavel, no kria ambiente ida ne'ebé jornalizmu ne'ebé bele buras livre hosi intervensaun no ameasa sira. Aleinde ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hateten, sei halo kooperasaun di'ak ho Konsellu Imprensa Timor-Leste, nune'e bele buka solusaun ba problema no dezafiu sira ne'ebé jornalista sira hasoru. Ne'ebé, ha'u ne'e, ha'u ko'alia tiha ho prezidente foun, atu bele ba oin ita servisu hamutuk di'ak liután. Krítikas nafatin bele la'o, maibé krítikas tenke bazeia ba faktus, bazeia ba regulamentu, regras ne'ebé iha. Ita labele kritika tanba ita la gosta ema ida, la gosta ema rua, ema tolu, ita halo krítika, maibé se bele kritika, tenke ho faktus, ita tenke bazeia ba iha regras no regulamentu ne'ebé iha. Aleinde ne'e, atu reforsa servisu Konsellu Imprensa nian, daudaun ne'e SEKOMS halo hela esforsu hodi muda lei balun kona-ba estatutu Konsellu Imprensa no lei komunikasaun sosiál iha faze diskusaun no tempu badak sei haruka ba Parlamentu Nasionál hodi halo revizaun ba lei ne'e. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.